Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратәи ашкол аҿы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы гоит 52-ҩык аҵаҩцәа рзы. Дара ашколтә ԥсҭазаара абзиараз ҳәа аҳәаны ршьаҿа еихыргоит еиҳаҭак ԥхықәра зцу амҩахь. Ашколтә ԥсҭазаара, ахәыҷра, ақәыԥшра, ари аамҭа ус баша иухашҭуа акы акәым. Уи иацуп алахҿыхра, агәырӷьара, ԥхьаҟатәи агәҭакқәа. Аҵара шықәс хзыркәшо аушьҭымҭацәа рышкол гәакьа аанрыжьуеит. Ҳхәыҷра ииасны ицеит, 12 шықәса шьурҭ иҳамбаӡакәан ицеит. Ҳагьгәырӷьоит, ҳагәгьы ҵәыуоит, иаҳҭахӡам уахь алгара. Иугәалашәома актәи акласс ахь уанааиз? Ишԥасгәаламшәо, иацеиԥш исгәалашәоит уи анааз. Уи ҳхәыҷқәамзи, иаҳҭахӡамызт раԥхьа ашкол ахь ҳаала, иаҳзеилкааӡомызт, аха уажәы ҳаналга, еилаҳкааит ашколтәи ашықәсқәа, уи зегь раҳаны еиӷьу ашықәсқәа роуп. Уҩызцәа агәхьааугалома? Уи ишԥа, уаҳа ишԥагәхьааҳамгало? Сашьцәа, саҳәшьцәа. Занааҭс иалухи? Аԥхьаҟа сара Аԥсуа аҳәынҭқарратә университет сҭалахьеит. Межкультурная коммуникациа ахьӡуп, теория перевода сҭалахьеит. И уахь аҵара сҵалоит. Ара саҟазаауеит Аԥсны, Урыстәыла ацара уиаҟара сгәы азықәӡамызт. Аҩышьеи аԥхьашьеи ахьырҵаз ашкол, раԥхьатәи арҵаҩы уҳәа аушьҭымҭацәа ргәаҿы иаанхо агәалашәарақәа маҷым. Ажәакала, ашколтә ԥсҭазаара хҭысла ибеиан. Ҳәарада, иахьа гәырӷьароуп, иахьа ҳалгоит, аха даҽа ганкахьалагьы даара игәхьаа дууп, ҳҩызцәа, ҳарҵаҩцәа, ҳашкол зегьы ааныжьны ҳахьцо. Сгәы иаанагоит, ара уажәы ҳаиԥырҵуеит, аха мышкызны џьара ҳаиқәшәап, ҳаибабап, ҳагәҭыхақәа, ҳахьҭалаз рызегьы еибаҳҳәап ҳәа. Ҳәарада, ҳазныло уажәы амҩа даара ихьанҭоуп, ашкол аамышьҭахь уи амҩа ҿыцуп. Ушьҭа аҵара ҳҭалоит, уахь зынӡа даҽа ԥсҭазаарақәоуп иҟоу. Сгәы иаанагоит, ҳазегьы қәҿиарала уи амҩахь ҳцоит ҳәа, иҳалшоит амҩа алхра ибзианы уи анагӡара. Сырҵаҩцәа ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәырӷьара, есымша илахҿыхны иаанхарц, сынтәа ашкол иалго, иҭало ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит зегьы. Ажәаԥхақәа, азеиӷьшьарақәа, иахьа урҭ зегьы аушьҭымҭацәа ирызкуп, дара мҩамш ҳәа рарҳәоит. Ишәзеиӷьасшьар ҳҭахуп шәыԥсҭазаараҿы агәабзиара, аманшәалара, аҭынчра. Еснагь ажәҩан цқьазаат, хәашьырак шәымбаӡакәа, шәыԥсҭазаара, шәыгәҭакқәеи шәгәазыҳәарақәеи нагӡахаат. Ҷыдала ирыдысныҳәалар сҭахуп ҳаушьҭымҭацәа. Шәара амҩаду шәанылеит, аԥсҭазаара мҩаду ахь. Иуадаҩу мҩоуп, аха зегь дара роуп. Убри шәара шәзы иҭбазаат, илашазаат. Алшарагьы еснагь Анцәа ишәиҭаат, убарҭ аԥынгылақәа шәыриааиратәы. Мҩамш шәықәлааит, ҳҵаҩцәа, ҳаушьҭымҭацәа, уаҵәтәи ҳԥеиԥш зчаԥо ҳхьыԥҽыр. Арҭ ашықәсқәа зегьы ашкол хәыҷқәа аус рыдызулоз арҵаҩцәа ракәзар, рааӡамҭацәа рынаскьагара маҷк ишырцәыуадаҩугьы, ирзеиӷьаршьоит ақәҿиара дуқәеи аманшәалареи раԥхьаҟа рнапы зларкраны иҟоу аусқәа зегьы рҿы. Иахьатәи ҳгәырӷьара цәаҳәа агәырӷьара ацуп, аха маҷк илахьеиқәҵагоуп. Избан акәзар, аҵара аанрыжьуеит. 11 шықәса ари ашкол аҭӡамц аҩныҵҟа иеилашуаз аусқәа ирылахәыз, абзиарагьы ацәгьарагьы мҩаԥызгоз ҳҵаҩцәа, ҳзыргәырӷьоз, маҷкгьы ҳзырхыџхыџуаз, игәхьааҳгало, зҭакқәа гәхьааҳгало, зықәгыларақәа гәхьааҳго, зыкәашарақәа гәхьааҳгало, наунагӡа шәара иааншәыжьуеит ари ашкол аҭӡамц аҿы шәара шәхатәы ҭоурых. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы ари итрадициатәу ныҳәоуп ашкол иалго аушьҭымҭацәа рзы. Дара рышьҭахьҟа иаанрыжьуеит ашколтә ԥсҭазаара, аушьҭымҭацәа рыбжьара аӡәы дмедалиступ, ҩыџьа хәба-хәба ҳәа иалгоит. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратәи ашьхаруаа рышкол аҿы сынтәа 66-ҩык аушьҭымҭацәа ыҟоуп. Аҵаҩцәа рзы ганкахьала маҷк алахьеиқәҵара зцу, даҽа ганкахьала агәырӷьара згым хҭысуп шықәсы рацәала аҵара ахьырҵоз ашкол аҭыӡқәа рааныжьра, хыԥхьаӡара рацәала азеиӷьшьарақәа, ашәаҳәара, акәашара рыла ихеибарҭәаауан аныҳәатә усмҩаԥгатә. Сыԥсынтәыла, сымратәыла, сыԥсынтәыла сгәы ацаԥха, сыԥсынтәыла сылашара, сыԥсынтәыла сгәы ацаԥха. Аныҳәатә цәаҳәа анхыркәшаха, аушьҭымҭацәа ццакы-ццакуа, ргәы хыҭ-хыҭуа азеиӷьшьарақәа реимдара иалагеит. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.